Odsapchany Siwi, 300 euro od razu na małkę winowniczka. Siwi i zdrowi. Od Rymzi i Ajtensy naprożone 100. 200. 300. 400 euro od razu na małkę winowniczka. Siwi i zdrowi, brawo. Yaşamak yürü. I Marii drugi od Masata. Od Sabri i Menducha 100. 200. 300 euro teraz na małkę ta winowniczka. Żywi i zdrowi. Od Spilfen i Ocho 150 euro teraz na małkę ta winowniczka. Żywi i zdrowi. Od Smirkan i Gara 100. 200 euro teraz na małkę do wydawniczka, żywi zdrowi. Od Serwo i Cwetelina 250 euro teraz na małkę do wydawniczka, prawo żywi zdrowi. Od Smurdynis i Siwi 200 euro, żywi zdrowi. Od Mirał i Rajczyto 200 euro, żywi i zdrowi. Kolegi Edi Kołowniczek za cała ta masa. Bravo orkiestra! Kaka i Umiśka do zapowiada. Cała ta masa do zapowiada. Salam.